Ni a glywais fod yr Ehedydd wedi marw ar y mynydd, pe gwyddwn ni mai gwir a geiriau anegyr ac arfa i gyrchu corff yr Ehedydd adra. Mi a glywais fod yr hebog eto'n boddi chywch y fawnog, ac bod ei galonau a denydd wrth i taenlu gorff yr Ehedydd, yn curo'n siwmr fel calon siofrydd. Mi a glywais fod corn chwiglen yn ei ddychryn i ffwrdd o'r siglen, ac na chafer diang craffu wedi'r hisio drwy a droffi, ond aderyn y bwm i'w boeni. Mi a glywais gan y wenol bod y tolwydd teg yn morol, a march i'r Ehedydd bach o risial ac am adwr brennafal. Ond piti bai dŵm pob petal, canys mynd a boddi narfo, ac codi braw ar yr hebog, ac grisial ac bloda o'r hwff glyntig a'i donia. Ni ddaw cael